Versari pour le son. Voilà, c'était une remixture du thème d'Alice qui était publié il y a fort longtemps. Et voilà, un vieux morceau de Climperail. Suivant s'appelle. Je vieillis, j'ai du mal à dire. La compote de pommes, c'est un morceau de Sacha. Thank you.
Thank you.
Merci. La morceau suivant s'appelle Cheval Tonnerre et donc c'est un des morceaux de l'album qu'on a sorti avec Sacha l'année dernière. Éventuellement on monte là-bas dans le coin, mais je sais pas s'il en reste. Tout le monde est prêt? Non. Thank you.
s'appelait Big et qui avait été composé pour une pièce de théâtre dans les années 90, je pense. Ah ben, on fait tout. Quand les sbires ont interrompu la fête.
Ici repose une flaque de sang. Ici repose le verre de thé que nul n'a terminé ni ramassé. Ici repose le clair-obscur puant des cellules. L'odeur des placards de fer. L'odeur des hommes roués de coups. Ici repose le claquement des articulations sur les os. Ici repose la belle Maria Kubalkai, à qui il n'eut pas le temps de faire ses adieux. Ici repose le jour où Marina Kubalkai a cessé de croire qu'ils se reverraient tous deux avant leur mort. Ici repose les nuits de neige et les nuits de soleil. Ici repose les nuits de loup pour l'homme et les nuits de vermine, les nuits de petites lunes cruelles, les nuits de souvenirs, les nuits sans lumière, les nuits d'introuvable silence. Ici reposent les livres qu'Artium Bessiami n'a pas pu terminer et ceux qu'il n'a pas pu écrire. Ici reposent les manuscrits qui lui ont été confisqués. Ici repose la chemise déchirée d'Artium Bessiami et son pantalon taché de sang. Ici repose la violence qui ne fait pas peur à Bessiami. Ici repose la première nuit en face de l'interrogateur, la première nuit au milieu des hommes entassés. La première nuit dans un cachot, où avait coulé sans exception tous les liquides que contient le corps des humains. Ici repose les nuits des somnolences à côté des cadavres. La première nuit en contact avec la folie. La première nuit où les promesses étaient enfin tenues. La première nuit dans la terre. Un texte de... C'était un texte d'Antoine Volodine. Oh mince alors, comment ça se fait? Encore, mais je suis désolé. Hein, voilà. Je suis un peu obsédé, j'aurais pas deviné. Le morceau qui suit s'appelle I Don't Know et il est extrait de l'album qui a été fait il y a quelques années avec Eric Chabert. J'espère qu'il n'a pas plombé l'ambiance. Ah si, si, si. À la mémoire d'Eric Chabert. I don't know.
Merci. Le morceau suivant s'appelle Odette. Il a été, je sais, David, un affaire aussi. Oui, c'est vrai. Il a été composé avec ma fille Lola. Ils m'ont jeté dans l'huile bouillante, traversé le soleil, ils disaient. Pas mort, non ? Légèrement croustillant. Je ne pouvais plus marcher, mais nous avons bien ri. Ainsi, disait le vieux, en chiquant, en crachant, épais, marron. C'est ça, la poésie, c'est comme ça. Nous ne l'aimions pas, mais son chien le vénéra. Le vieux repart comme il était venu, immobile et bougon. Il donne un coup de pied dans le chamor, charogne, chamor, charogne. Et souffle, il s'arrête de nouveau, s'assoit sur on ne sait quoi, et il bricole des trucs avec son opinel, puis il parle à son chien, lequel, Béa, semble sur le point de... s'évanouir de joie. Tu vois, Toby, c'est presque une heure, non, c'est juste une heure. Une façon d'agencer les mots. Avec les pouces, il apprécie le tranchant de la lame. Il y a un vieux bout de fromage, du pain à peine rassis et du lard, lequel justifieront partiellement la canine de l'élévation. Il montre le pylône. Tu vois, Toby, ça n'était pas là avant. Il hausse les épaules. Pas que je le déteste, du reste, mais tu vois. Il est debout sur une pépinière, il est tout rouge. Il va peut-être vomir ou bien mourir. Tu vois,
tu vois, je déteste le mot pylône. Le chien a eu peur un instant, il a eu un ok, c'est un peu reculé, mais sans quitter le lard des yeux. Pylône, tu te rends compte? Ça lui a coupé l'appétit, il a tout mis dans le sac. Rentré, avec la vieille qui tourne en ronchonnant pour ci, pour ça. De toute façon, il n'y a rien qui va. Il dit, par exemple, tu regardes un mur, une lampe à gauche, une autre à droite, ou bien une ombre, puis la poutre, et en bas, des trucs sur la commode, et bien tout ça, ça fait une tête de bonhomme. Il se rassoit, Toby aussi, et ça, j'aime bien, mais elle s'en fout. Merci. C'était un test de votre ignoble serviteur, suivi d'un morceau qui s'appelle Colonne et qui est aussi un morceau très ancien. Je ne sais plus de quand.
lapin, lapin, éléphant, éléphant, hippopotame. Hippopotame. Lion, lion, lion. Lapin, lapin, lapin. Éléphant, éléphant. Hippopotame. C'est un morceau qui est dans le dernier album avec Sacha. Et non, pas du tout. Alors, le morceau suivant s'appelle Lapin. Non, on vient de le jouer. Non, c'était Lion. Ah, il s'appelle Poule, mais pas du tout. Ah, le morceau s'appelle Poule, mais n'est pas du tout dans l'album. Et le combat, celui-là Non, il est tout petit. Il est minimaliste. Ça va.
continue de faire le même coup. Le morceau suivant s'appelle La Pomme de Pierre et il est dans l'album que... Bravo. Il y est là. Un petit peu fort là.
s'appelle Pafino et je crois bien. Il n'est pas fino. Il est dans le. Ah, il est dans le disque. Il est avec Sacha. Il est dans le disque. Ah, super. Mais souvent, on s'appelle les citrons et... Il n'y est pas ? Il y est. Ah, on y est. Il est dans ce merveilleux album, mais il ne doit plus en rester, je pense. Le temps que j'en fais la promotion.
Je distribuerai
Voilà, c'était le tour des Longrets, une première chanson de Claude Sèvre avec les Forêts dans les années 90 aussi. Poil. Le morceau s'appelle Poil et je... il est dedans. Thank you.
deux morceaux, non, c'est ça? On est sur quoi là? Non? Si? Si, ben, je sais, il reste Rocky et. Cette chanson, je l'ai composée dans les années 60, je crois. Je préparais un double album blanc avec des potes, puis j'avais une idée un peu con. Je t'avais piqué l'idée. Mais après, vraiment. Allez, le petit dernier. Et après, au lit. Bah non. Non, il s'est fait quoi comme ça.
Thank you.
beaucoup. Merci beaucoup. Et c'était un vrai miracle qu'il y ait de la musique ce soir ici. Merci.